Kanam mipite ho jouse, amasan hiche Mpao Neo YouTube channel mangchan kahin lem uvin, chule Mpao Neo YouTube channel ana subscribe ma, angailu a, ana vetpi jing ho jouse jong avelin nachung uva kipa thu kahin seiyin, keia konin jong kahin lem kit uvin ahi. Tunia kahin seinom chu ahile, kei hi Mpao Neo Haokip dinga asopi, apenpi lah a aneopen kahin. Tunia hiche ama YouTube channel chungchanga hi neokhat mipi hetthei dinga kaseinom aum jeh a chu video hi kahin sem ahin. Kei hi kahile, video sem them ahilouleh hiche YouTube channel ho neiya bol jing mi jong kahipon. Ahinlah tunia hi ka upa in ginchat phah louva eina beisan tah jeh uva, tunin hiche a YouTube channel hi jo khamkham le ahilouleh thei khamkham a, hiche a YouTube channel hi ken kahin handle ding tah jeh a chu mipite ho het dinga hiche video hi kahin sem ahin, ahekhel ahilouleh agelkhel jong ini um thei u ahin, mihem ihiuvin, khatvei jong video khat kahin upload in ahile, a YouTube angailut jeh a chu sei hintin, a YouTube channel jabolpeh ding ti ho ahin seiyin, hiche ho jong chu ka oimo pon, ajeh chu ken jong imacha hiche hi kon a handle ding ahilouleh ipi ti ding ham ti video jong chu ken jong chun kana sem lou ahi nan. Hiche jeh a chu, hiche ho tabang aum kit louna ding ti deisahna a chu hiche video hi kahin sem ahin, iga ihet ma bang uvin ama hi hiche video lampang, art lampanga lunglut thanom mi ahin, ahinlah vangset umtah in tunin aman eibeisan nung uva hin, ama dungson dingin asopi kahiuvin, apenkhompi kahiuvin. Hiche lampang bol thei ding le ama nungjui jou ding, ama nung jathop jou ding hi koima ka um pouvin ahile phamo kasah lheh jengin, a film bol lang ho ahin, ahilouleh album abol ho hiche ho jouse hi koima ama bol thei banga bol thei ding chu ka um pouvin, hijongle keima ho gel dan in tunin hiche a YouTube channel hi, ama hi alungset angailu na tam uvin, a channel jong hi a subscribe jong mi phachompi alhingin hijeh chun, don talou ding hitia hi ama beiya le umsah jing ding tia hi kagel a ahile, mihem khat ihi a, ithil in ideisah mama, i-itchah mama khat, mihem khat in value neilou tah banga, donlou dailou a koi a ipohnat ding bang gol khun apohnat dingin keima mimal lunggel a hin kanei in, khoi talou a itia umsah jing ding chu ka-it jong ka-itcha in, pamai kasah in, chukit jongle ama mel a chin ding, ama mel a hiche khoi jing ding, suhhing jing peh ding ti hi kadeisah jeh a tunia pat a hi thei khamkham a bol theilou hijongleng, hiche a YouTube channel hi suhhing peh jing a chintup ding kati kaduthusam ahi jeh a chu, nam mipite hon jong ama ngailu a, ana support jing hon jong maban a ei support jing uva, nei tosot jing ding uvin jong, keia konin jong avelin temna kahin nei kit uvin. Ihet ma bang uvin, themkhat gasei sao jep leng ama hi phaiya um laiyin, athil alo ho jouse jong igal itol jeh uvin khatcha akipohdoh thei tapon, chuchung chun ana natohna ho, ISTV Kuki channel ana bol ho jong sutjom thei jong ahi tapon, tuni hin ama mel a gouchin ding hi ima aum tapon athengtah a sei dinga chun hijeh chun, kasei ma bangin adang film industry lang ho chu la keihon kajui jou ding chu aum talou jeh chun, hiche YouTube channel hi keiman sopi u le nao ahilouleh loi le pai kithopina le ahilouleh amaho panpina hin hung kitho khom khom a hi, hiche YouTube channel hi kathei khamkham a kahin handle ding ahin, ama adam laiya video ho ahin sem a, ahin upload na, mipi vet nom nom dinga ahin bol ho tabang jong chu hung kihi jou tapon tin, ama memorial maimai a hi suhhing ding kiti tabang ahin, ka komkom le thei khamkham a khat le ni hung ki upload ji ho jong hi neina vet jompi jing ding uvin jong temna kahin nei kit uvin, chukit jongle tu jong hin ama adam laiya a video chomcha cha ana nei ho, ana upload nailou ho jong hi amang theilou dinga a channel a hi upload ding jong katin, hiche ho kahin upload masanga chu tunia hi a channel kon a handle ta a, ahiloule ipi ti ham ti chu mipi ho het dinga themkhat kahin seinom jeh a chu hiche video hi kahin sem ahin, ana ngailu a, ama ana lungsetna, subscribe ana bol hon jong subscribe jing utin, a subscribe nailou hon jong maban ahin nei tosot kit uva insung mite ho hi neihin kithopi diu ti hi keiho a patna nam mipite ho koma kahung taona nom kit ahin, tuni hin hiche YouTube, tunia patna hi hiche YouTube channel hi keima a sopinu, anao neopen nu, ken thei khamkham a kahin handle ding tai ti chu nam mipite het dinga hiche video chomcha hi kahin sem ahin, kathusei jong kathem pon, kalungin tampi tah kagelin, kakam a hin kaseidoh thei pon kagel bangin, hijeh chun neina hetthem ding uvin jong kahung tao kit in, ipi hile hiche YouTube channel a hin kimuto jing utin, nei tosot jing uvin ti chu avel a kahung tao kit ahin, tunin ama hi mihem hina a chun igel a hile, tahsa mihem a dinga chun dammona neokhat beh ahiloule chomcha beh jong hi dammo hihen lang, hapta khat kahepoi, ni thum ni li beh hijongle ga hospitalize a kihoupi thei hamham a um a, a future plan ipi ham ahiloule ipi tohgon ipi ipi anei ham ti ho jingcha jong kihou man lou, loi le pai ahin, insung mite thakhat chet ihiuvin koima toh ipi ham lunggel jong sei man lou, ima kihetthem to man lou beh ahi tia hi kikhen jing ahi jeh chun, ipi ana bol a, abana ipi abol got na ipi ti ham ti ho jong hi keihon jong kahepouvin, imacha kihelou ahi jeh chun tua hi kei jong blind tah a hiche a YouTube channel hi kahin handle ding ahin, kagel a le kajah jong achan, sung jong kakisung lal in, mite nui, ti sei ding ham, nuisat kham bep su jong hung kisoh mai thei katin kagel in hile kanui jong ajan kajah jong acha masa in ahivanga kabol lona pi pen ding le a point pen chu hile, a main point chu hile, ka upa gou chin khat na, gou khat ching ding, chin ding dan a khu kagel a, ka upa jal a hiche hi kahin handle got na, kathei khamkham a kahin bol got ahi ti chu avel vel a kahin sei kit hin tin, seikhel um ahi jongle kingaidam utin, tunia keiman hiche nam mipite koma temna le hetsahna kahin nei nomna hichan chu hitante. Bye bye.